y peth mwyaf posib nawr, wrth ddod fel dy bobl di ynghyd i'th addoli di y Duw byw. Arglwydd ni'n diolch i ti bod rhyddid i ni ddod. Rhyddid o ran cyfraith gwlad i ni gallu dod yn rhydd i'th addoli di, ond hefyd yn fwy na hynny, bod trwy dy fab yr arglwydd Iesu Grist a'i aberth e drosto ni yn iawn i ni ar y groes, bod ni'n cael dod fel i ni trwy i gyfiawnder i ddod ger bron y tad. Arglwydd ni'n gweddio a bydde yr ysbryd glân yn gweithio yn ein plith ni, yn gwneud ni'n ymwybodol o'n braint ni, o fawredd yr hyn i ni'n ei wneud. A ni'n gweddio arglwydd wrth i ni daddoli di heddi. Ar hyd y dydd, ni'n gweddio yn arbennig wrth dy air di gael ei gyhoeddi, bydde'r gair na'n amgylchynu ni. Bydde'n ymwybodol o nerth ac awdurdod y gair arno ni, bod ni ddim yn gallu anwybyddu fe, neu anghofio fe, ond bod ni'n ymwybodol bod ti dy hun yn siarad â ni. Arglwydd ni'n gweddio am dy drygaredd di felly, am dy ras di. Ac arglwydd ro gras i ni ymateb yn gywir i'r hyn sydd gyda ti ddweud. Ni fel bod yn bywydau ni, yn adlewyrchu yr hyn wyt ti. O Dduw, trigyrha wrth ni felly, maddau ni bob bai yn derbyn di, a derbyn ni yn enw cynheiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. So ni unrhyw obaith, i ni meddwl? Dim gobaith, reit. Wel, mae gobaith dyn ni, ond just ddim am bethau first world problems. Yn ironic iawn, oedd Gwydion yn awgrymu yn ddiweddar mewn cwrdd hyniriad. Falle dylsen ni mynd i'r arfer o ganu un emyn yn gyson ar ddechrau'r oed, fel bod ni'n cyfarwyddo, fel bod ni'n dysgu pethau ar y cof mwy, a na fe, falle bod eisiau ni ddechrau wneud hynny nawr. Beth am, os nawn ni ganu i ddechrau, Steve, diolch i ti yr holl alluog Dduw. Mae hynny yn emyn, mae llawer ohonyn ni'n cofio, os ych chi ddim yn gallu ffindo llyfr man y lyfrau mynau o gwmpas y lle. Rhif 45 yw e, os oes llyfr gyda chi. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoes di'n oleuni, nefo. Halleluia. Amen. O aid yr hyfryd wawr arlyd, goleiedd ei arlydan. Halleluia. Amen. Ffordd dda i ddechrau oedfa yn moli'r arglwydd yn dyfa. Halleluia. Amen. Nawn ni sefyll i ganu yn gilydd.
bore yma o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Ac i ni wedi cyrraedd pennod 13. Pennod fawr Paul ar gariad. Ac os chi'n ymweld â ni bore yma, jyst gair o esboniad, i ni wedi bod yn gweithio'n ffordd trwy'r llythyr yma ers spel nawr. Ac i ni mewn adran o'r llythyr lle mae Paul yn delio gyda doniau ysbrydol, spiritual gifts, ac yn arbennig rai o'r problemau oedd i ymddangos yng Nghorinth ynglyn â'r doniau yma. Ac i ni wedi gweld yn barod, mae yna wahaniaeth barn fan hyn ynglyn â'r doniau, ynglyn â beth yn union oedd rai ohonyn nhw, ac ydyn nhw dal i fod ar gael i'r eglwys heddiw. Mae yna wahaniaeth barn yn yr eglwys hon am rai o'r pethau hyn, a mae hynny'n iawn. Mae Cristnogion yn gallu anghytuno. A beth bynnag yw ein barnu a'n safbwynt ni ar hyn, mae yna dal egwyddorion, principles a gwersi pwysig ar ein cyfer ni. Felly, wnaethon ni weld ym Mennod 12 gyntaf o le mae'r doniau yma yn dod. Maen nhw'n dod gan Dduw trwy yr ysbryd glân. A'i pwrpas nhw yw lles yr eglwys. A wnaeth Paul wedyn ym Mennod 12 roi y darlun hyfryd yma o'r corff. Ac ym Mennod 13, mae'n teimlo mewn ffordd fel bod Paul jyst yn mynd off ar rhyw fath o tangent nawr. Falle bydd chi'n teimlo hynny, ond dyw e ddim yn tangent. Dyw e ddim yn aside. Na, mae'r bennod yma, pennod 13, yn hollol ganolog i ddadl Paul. A mae'n holl bwysig mwyn cywiro y Corinthiaid, a gobeithio falle i'n cywiro ni hefyd. A delio gyda rai o'r problemau yn ein plith ni. Gyrwch i ni ddarllen 1 Corinthiaid 13. Dyma air ein Duw ni. Os llefaraf a thafodau meidrolion ac angylion, a heb fod gennyf gariad, efydd swnllyd ydwyf, neu symbol a flafar. Ac os oes gennyf ddawn proffwydo, ac os wyf yn gwybod y dirgelion i gyd, a phob gwybodaeth, ac os oes gennyf gymaint o ffydd nes gallu symud mynyddoedd, a heb fod gennyf gariad, nid wyf ddim. Ac os rof fy holl feddiannau i borthi eraill, ac os rof fy nghorff yn aberth, a hynny mwyn ymffrostio, a heb fod gennyf gariad, ni wna hyn ddim lles i mi. Y mae cariad yn amyneddgar. Y mae cariad yn gymwyn asgar. Nid yw cariad yn cenfigeni, nid yw'n ymffrostio, nid yw'n ymchwyddo, nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus, nid yw'n ceisio i ddibenion ei hun, nid yw'n gwylltio, nid yw'n cadw cyfrif o gam, nid yw'n cael llawenydd mewn anghyfiawnder, ond mae'n cyd-lawenhau ar gwirionedd. A mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Nid yw cariad yn darfod byth. Ond proffwydoliaethau, fe diddymir hwy, a thafodau bydd taw arnynt hwy, a gwybodaeth fe diddymir hithau. Oherwydd anghyflawn yw ein gwybod ni, ac anghyflawn ein proffwydo ni. Ond pan ddaw'r hyn sy'n gyflawn, fe ddiddymir yr hyn sy'n anghyflawn. Pan oeddwn yn blentyn, fel plentyn roeddwn yn llyfaru. Fel plentyn roeddwn yn meddwl, fel plentyn yr oeddwn yn rhesymu.
ond wedi dod yn ddyn yr oedd wedi rhoi heibio bethau'r plentyn. Yn awr, gweld mewn drych yr ydym, a hynny yn aneglir. Ond yna, cawn weld, wyneb yn wyneb. Yn awr, anghyflawn yw fy ngwybod, ond yna, caf adnabod, fel y cefais innau, fy adnabod. Mewn gair, mae ffydd, gobaith, cariad, y tri hyn yn aros. A'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Amen. Diolch i Dduw am ei air. A ni'n mynd i gael stori i'r plant nawr. Diolch Adrian.
weddus, nac yn mynnu ei ffordd ei hun trwy'r adeg. Dyna pan ei enw i beth gwneud trwy ei ffordd fi, be fi eisiau sy'n Dio ddim yn digio ac yn pwdu, beth sy'n pwdu fyna neithiau? Ac mae'n fod yn anghofio pan mae rhywun wedi gwneud cam. So'n barod yn meddwl bobl. Di Caerdydd ddim yn mwynhau gweld drygioni. A beth sy'n neud yn llawen ydy'r gwir. So mae Caerdydd yn deall y gwir. A mae Caerdydd bob amser yn amddiffyn, bob amser yn credu, bob amser yn gobeithio, bob amser yn ddanatu. Nawr, chi'n meddwl bod Caerdydd yn wir? Okay. A chi'n gwybod beth yn y Beibl, mae'n dweud mai Duw yw Caerdydd. So chi'n meddwl, mae'n jyst yn disgwyl Duw. Achos Duw yw Caerdydd, gyda Duw yn Caerdydd. A mae Duw yn caru chi fel y rhestr yna. Achos chi'n gwybod beth, bod hwnna'n rhestr gwych, weithio mae'n neud i fi teimlo fel, oes bach, mae'n anodd caru pobl. Mae'n anodd bod y pethau yna drwy'r amser yn dydyn. Ie? Caru fel yna. O ie, wel, mae'n amhosib i ni, ni'n gallu trio, mae'n amhosib i caru fel yna. Mae Duw yn caru fel yna. Mae'n caru ni fel yna. Mae'r Beibl hefyd yn dweud, os ydych chi yn gwybod bod chi yn gwneud beth ydy efo pechod, ac yn sori amdano fe, ac yn gofyn i Iesu Grist i fadda chi, ac i credu bod e wedi marw yn y croes dros ni, a mae Duw yn arfer bod o mewn yn chi. Bod y caru yna yn chi, so ni yn gallu caru pobl fel yna. A mae hynny yn wych. Nawr, tasg sydd gyda fi heddiw i chi, oce? Gewch chi bapur nawr, dwi eisiau chi fynd o'r bapur nôl. Nawr, bydda i eisiau i chi wneud poster fan chi, oce? Gewch chi wneud y fel chi eisiau, iawn? Ond, mae'n rhaid chi yn enghraifft. So, falle, gewch chi sgwennu 1 Corinthiaid. Chi'n cofio pa ben ydw? 1-3 ar y top. Okay. A wedyn gallwch chi wneud... Pa siarad ys ni'n wneud? A ni'n sgwennu Caerdydd tu mewn. Caerdydd tu mewn. A wedyn, be fi eisiau chi wneud ydy ffeindio Beibl. Okay. A dwi eisiau chi torri'r posib yna yna. I edrych ar geiriau yna, ac yn rai yn nhw oedd Caerdydd ddim. Yeah? So llun. Yeah? Ac oedd rai yn nhw oedd Caerdydd fel. Dwi'n cofio un o'n nhw beth oedd Caerdydd fel? Beth ni'n cyntaf yn chi wedi helpu fi efo gair Saesneg. Amyneddgar, ie? Dwi'n rhoi tic fan'na. Amyneddgar, dyna sy'n cael Caerdydd fel. Ar ochr arall, di Caerdydd ddim yn cenfigenu, chi'n cofio bod yn un o'n nhw? Ie? A dwi eisiau chi llenwi, edrych yn y Beibl, llenwi'ch poster chi, gyda'r geiriau yna os chi'n gallu, neu lluniau os chi eisiau, o beth mae Caerdydd ddim fel, a beth mae Caerdydd fel. Okay? Dwi'n rhoi poster i chi, gewch chi ddewis pen fan fyna. A diolch yn fawr iawn i chi am rando. Okay? So fi'n meddwl, dwi'n ddewis pen. Reit, fi'n credu bod yr IT crowd wedi bod wrthi a wedi datrys y broblem. Do? Felly, ni'n mynd i ganu can sy'n chydig yn mwy newydd i ni, a ni wedi chanu hi o'r blaen. Gobaith dyn yw Crist a'i groes. Ni'n mynd i ganu Hallelujah unwaith eto, mawl i Dduw. Nawn ni sefyll i ganu. Christ,
arglwydd i ni yn diolch i ti fod gennym ni obaith. Arglwydd, mae gymaint o bethau yn gallu mynd o'i le. Fel ni wedi profi bore yma, mae yna problemau yn gallu codi yn ein bywydau ni. Mae pethau yn gallu mynd o chwyth, a trafferthion yn dod, a thristwch, a poen, a galar, a salwch. Ond arglwydd i ni yn diolch i ti trwy'r cwbl fod gennym ni obaith, gobaith tragwyddol, ac mae'n gobaith ni yw'r arglwydd Iesu Grist, ei groes a'i atgyfodiad e. A ni'n diolch i ti am yr efengil yn awr, dy fod ti o Dduw wedi ein caru ni a chariad tragwyddol. Ni'n diolch mae ti yw'r un sydd yn gariad yno ti dy hun, a dy fod ti wedi dewis caru rai fel ni. Ni'n diolch bod ti yn ein galw ni nawr i fywyd o gariad. Arglwydd, ni'n hien, diolch i ti am y bennod ni wedi darllen gyda'n gilydd a geiriau mawr a rhyfeddol yma. Arglwydd, ni bron ddim yn gwybod lle mae dechrau wrth feddwl am y pethau hyn. A felly ni'n gofyn y bore yma am gymorth arbennig. Ni'n gofyn am ysbryd glân di, ysbryd cariad i ddod ac i llenwi ein meddyliau ni a'n calonau ni y bore yma gyda dy gariad di. Os gweli di fod yn dda. Dad, wrth i ni feddwl am gariad i ni'n ymwybodol, mae dyna yw angen mawr ein byd ni arglwydd. Wrth i ni glywed am ymladd yn gweithygu yn Israel a Lebanon a Gaza ac arglwydd wrth i ni feddwl yn dal i fod am ardaloedd fel Ukraine a Rwsia ac arglwydd, Dad, wrth i ni feddwl am rhannau o Affrica sydd yn gwynebu lot o ymladd a gwrthdaro yn fewnol. A Dad, arglwydd gallwn ni fod yma trwy'r bore yn sôn am y pethau hyn, ond yr un angen sydd ym mhob man am dy gariad di i ddod ac i droi calonnau pobl i ffwrdd oddi wrth drygioni a chysineb ac anghyfiawnder ac i droi calonnau pobl ata ti dy hun. Arglwydd ni'n meddwl am y darluniau hyfryd yna yn yr Hen Testament, yn llyfr Eseia a Meica yn disgrifio bobl un dydd yn troi eu cleddyfau a'i arfau rhyfel nhw i fod yn offerynnau ar gyfer ffermio. Ac Dad, ni'n gweddio byddwn ni'n gweld rhywbeth o hynny yn ein dydd ni. Byddwn pobl yn troi ac yn gadael eu harfau nhw ac yn dysgu ffordd cariad, ffordd yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gwybod mae ti yn unig all wneud hyn. Dad, ni'n diolch i ti y bore yma, mor anobeithiol mae'n edrych i ni. Bod ni wedi clywed fod ffydd, gobaith a chariad yn aros a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Ni'n diolch fod cariad yn mynd i ennill y dydd. Fod cariad wedi ennill y dydd ar y groes ac mae cariad yn mynd i ennill y dydd am dragwyddoldeb. Diolch i ti. Dad, bydd yn agos ato ni felly a ni'n cyflwyno gweddill yn aelodau ni, gweddill deulu ehangach yr eglwys. Tyrd yn agos y bore yma. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Cwmpawd 2 nesaf. Rhif 20. Deiwn i ganu am afon mor gref, cariad yw Duw. Lifodd o galon ein tad yn y nef atom i fyd dynol ryw. Ac yna'r bennill ola'n dweud hyn. Tyred i'm calon, ti gariad di drai, trig yno fi,
Cod fi, uwch, balchder, cenfigen a bai, gwna fi'n debyg i ti. Rhoi mi ffydd, disgybl isel, i ddilyn bob dydd. Yn ei sefyll i ganu. Mae penod 12 o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid yn gorffen ar bach o cliffhanger. Mae Paul wedi bod yn siarad am y corff ac yna mae'n restru rai o'r doniau sy'n ymddangos yn yr eglwys. Mae'n sôn am apostolion, proffwydi, athrawon, gwirthiau, iachau, cynorthwyo, cyfarwyddo, llefariaeth a fode. Ac yna mae'n holi, ydy pawb yn mynd i gael dawn, neu pob un o'r doniau yma, ac mae'n dweud na. A felly mae eisiau ni, be mae'n dweud, rowch eich bryd ar y doniau gorau. Ni fod i geisio y doniau gorau. Falle bod chi'n dechrau meddwl, beth yw'r doniau gorau te? Ac yna mae Paul yn mynd â ni hyd yn oed i fwy o cliffhanger yn dweud rwyf yn dangos i chwi ffordd ragorach fyth. Hynny, mae'n rhywbeth mwy, meddwl Paul. A felly falle pan ni'n cyrraedd diwedd penod 12, falle bod ni'n meddwl, well, come on Paul, ti di siarad am bethau mor fawr. Proffwydo, gwirthiau, iachau, siarad mewn tyfodau. Beth all fod yn fwy na hyn? A sut mae dewis pa un o'r rhain byddwn ni'n hoffi mwyaf? Yn sicr, dyna y fath o gwestiwn byddai'r Corinthiaid wedi gofyn. Beth all fod yn uwch na hyn? Ym mhenod 13, mae Paul yn ateb y cwestiwn. A mae'n dod â ni at, be gallwn ni alw, y pinnacle o'r bywyd Cristnogol, yr Everest. Chi ddim yn gallu mynd yn uwch na hyn. Beth yw e? O cariad. Cariad. Agape. Y cariad yna sydd
yn rhoi ohonoch chi'ch hunan i eraill. Y cariad yna sy'n rhoi eich hunan dros eraill, mwyn eraill. Mae'n siŵr bod lot o'n ni wedi clywed 1 Corinthiaid 13 yn cael ei ddarllen mewn priodas. Sdim byd yn bod ar hynny. A mae'n drawiadol nag yw e, i sylweddoli, wel beth yw'r cyd-destun fan hyn? Gyda pwy mae Paul yn siarad fan hyn? Wel, mae'n siarad gyda eglwys. Dyma'r math o gariad sydd i fod i ddangos ei hunan yn yr eglwys. Oedd yna sawl adeg pan oedd disgyblion yr arglwydd Iesu Grist yn dadlau gyda'i gilydd, pa un ohono ni yw'r mwyaf. Ac oedd y Corinthiaid wedi bod yn neud rhywbeth tebyg hefyd yn dadlau pa un ohono ni sydd efo'r dawn gorau. Os ni'n onest, falle bod rhywbeth yn o ni sy'n gofyn yr un math o gwestiwn. Pa un ohono ni sydd pwysica? Pa un ohono ni sydd mwyaf? Yr ateb mae Paul yn rhoi fan hyn yw yr un sy'n caru mwyaf. Cariad yw dechrau, canol a diwedd y bywyd Cristnogol. Fe ddylse pobl edrych ar y Cristion, edrych arnoch chi a fi efallai, ac un o'r pethau cyntaf dylse nhw fod yn meddwl amdano ni yw mae'r person yna yn caru. Ydy yna'n wir? Efe yna y peth sydd yn nodweddu ni mwyaf? Bod ni'n bobl cariad? Trwch gyda fi i'r benod, o'n i fynd yn fanylach. Y peth cyntaf fi eisiau ni weld bore yma, am y cariad yma, yw fod e'n gariad hanfodol. Mae'n essential, mae'n hanfodol. Dwchwch ar adnodau 1 i 3. Os llefaraf a thafodau mei drolion ac angylion, a heb fod gennyf gariad, efydd swnllyd, hynny yw, dan o metal sy'n cael ei daro y dwyf, neu symbol a flafar. Ac os oes gennyf ddawn proffwydo, ac os oedd yn gwybod y dirgelion i gyd, a phob gwybodaeth, ac os oes gennyf gymaint o ffydd nes gallu symud mynyddoedd, a heb fod gennyf gariad, nid wyf ddim. Ac os rof fy holl feddiannau i borthi eraill, ac os rof fy nghorff yn aberth, a hynny mwyn ymffrostio, a heb fod gennyf gariad, ni wna hyn ddim lles i mi. Be sy'n dod yn amlwg yn syth yw, pan mae Paul yn dweud fod e'n dangos ffordd ragorach, dyw e ddim yn golygu bod cariad yn opsiwn arall i'r doniau. Dyw cariad ddim yn rhywbeth ar wahân i'r doniau, neu yn ychwanegol at ein doniau ni. Be mae Paul yn golygu yw fod cariad yn hanfodol ar gyfer yr holl fywyd Cristnogol. Cariad yw'r cyd-destun cywir ar gyfer ein doniau ni. Yr unig ffordd ni'n gallu defnyddio ein doniau ni'n gywir yw mewn cariad. A mae'n rhoi enghreifftiau i ni o hyn. Yr adnod gyntaf, mae'n dychmygu rhywun efo dawn tafodau. A fan hyn, mae'n disgrifio'r peth i'r eithaf. Llefaru efo tafodau meidrolion ac angylion. Mae'n dychmygu rhywun oedd yn gallu siarad ym mhob iaith yn y nefoedd a'r ddeiar, siarad yn rigl, siarad yn glir, ac heb gariad. Mae Paul yn gweud, mae'n jyst yn sŵn. Mae jyst yn bang, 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 fel glywon ni yn y stori plant. Mae jyst yn rhywbeth sydd yn tynnu sylw at yr unigolyn, ond jyst sŵn gwag yw e. Sdim alaw, sdim harmoni i symbol, mae'n aflafar, meddwl Paul. A dyna fel i chi, os chi'n gwneud y pethau yma heb gariad. Adnod 2, mae'n dychmygu rhywun yn proffwydo, yn cyhoeddi neges Duw, ac yn gwneud hynny yn y ffordd mwyaf ryfeddol, ac rhywun sydd yn deall y dirgelion, maen nhw'n deall i Beibl nhw a gwaith
Duw, a mae dyn nhw'r ffydd yma sy'n gallu symud mynyddoedd a cyflawni gwerthiau. A chymod, chi'n clywed hynny, chi'n meddwl, waw, swn i'n hoffi bod fel na. Ond heb gariad, mae Paul yn dweud mae'r cwbl yn wagedd. Neu mae'n dychmygu rhywun sydd mor aberthol. Maen nhw'n rhoi popeth sydd ganddyn nhw i eraill. Maen nhw hyd yn oed yn rhoi eu bywyd nhw. Maen nhw'n fodlon cael eu camdrin am fod yn Gristion. Maen nhw'n barod i gael eu carcharu am fod yn Gristion. Maen nhw'n barod hyd yn oed i gael eu lladd am fod yn Gristion. A chi'n clywed y peth yna, chi'n meddwl, waw, mae hwnna'n impresif, nag yw e? Na'r fath o berson byddwn ni eisiau rhoi lan ar pedestal, nag yw e? Mae Paul yn dweud, os nag yw hynny'n digwydd mewn cariad, ac oherwydd cariad, mae'r cwbl werth dim. Mae rhywbeth bach yn frawychus am hynny, ond oes? Fel pobl, ni'n hoffi mesur perfformiad, yn dyn ni. Ni'n hoffi quantify o pethau. Ni'n hoffi gallu gwneud cyfraniad. A be mae Paul yn dweud fan hyn yw, nid y peth pwysica yw yr hyn i ni'n gwneud, ond ein cymhellion ni, ein motivation ni. Pam bod fi yn siarad ac yn dweud y geiriau hyn? Pam bod fi yn gwasanaethu yr arglwydd yn y ffordd yma? Pam bod fi yn rhoi i elusen neu yn mynd trwy'r peth yma? Nid beth chi'n gwneud yn unig sy'n bwysig, ond pam? Pam bod chi'n gwneud e? Mae pobl weithiau yn hoffi wneud rhyw joc yn dyn nhw pan maen nhw'n cyginio, yn wneud rhyw gacen neu rhywbeth o, the secret ingredient is love. Gach chi methu rili rhoi cariad mewn i gacen ydych chi. Y pwynt Paul fan hyn yw, y secret ingredient sydd yn gorfod bod ym mhob rhan o'n bywyd ni yw cariad. Oedd gan y Corinthiaid syniad anghywir, chi'n gweld, o beth yw ei fod yn ysbrydol. Beth sy'n gwneud rhywun yn spiritual? Paul yn gweud, heb gariad, mae'r cwbl yn ofer. A falle bod e'n syniad ni bore yma o beth sy'n gwneud person yn ysbrydol. Falle bod e'n wahanol i'r Corinthiaid. Falle i ni bore yma, beth sy'n gwneud rhywun yn Gristion da? So byddwch chi'n ateb y cwestiwn o. Falle byddwn ni'n meddwl am ddiwinyddiaeth. Ni'n hoff iawn o ddiwinyddiaeth, a dysgu am be mae'r Beibl yn dweud am ddiw ac am y byd ac amdano ni. A falle bod chi'n meddwl, wel, rhywun Cristion real ysbrydol yw rhywun sydd yn gwybod i Beibl o'r dechrau'r diwedd ar ei cof nhw. Rhywun sydd wedi bod i coleg Beiblaidd efallai, neu wedi gwrando ar pregethau gan pregethwyr mawr y byd. Heb gariad, mae'r cwbl yn ddim. Neu falle bod ni'n meddwl, wel, y Cristion gorau yw'r un sy'n mwyaf gweithgar. Yr un sydd yn rhoi o'i hamser. Maen nhw wastad yn barod i siarad am Iesu Grist. Maen nhw wastad yn chwilio am gyfleon i fod ar y rota, paned neu beth bynnag ar ôl yr oedfa. Heb gariad, sboriel. Neu falle bod chi'n meddwl, wel, Cristion dewr yw'r un sydd yno. Maen nhw yn y cwrdd gweddi, maen nhw yn yr oedfa ar y sul, maen nhw ym mhob peth mae'r eglwys yn ei redeg, mae wastad egni a brwdfrydedd gyda nhw. Heb gariad, mae hynny'n ddibwynt. A peidiwch am ddeall, dwi ddim bod y pethau yn ddrwg neu'n anghywir, ddim o gwbl. Maen nhw'n bethau da, yn bethau byddwn ni'n annog. Yn ni eisiau dysgu mwy am yr arglwydd, yn ni eisiau siarad mwy am yr arglwydd, yn ni eisiau gwasanaethu yn fwy. Ond os ni'n gwneud nhw, mwyn gwneud nhw,
Neu os ni'n gwneud nhw mwyn tynnu sylw at o'n ni'n hun. Neu os ni'n gwneud nhw just achos ni'n meddwl dyna ni angen gwneud. Ni mewn perygl. Yn credu bod hwn yn gallu helpu ni ddeall pam bod rai Cristnogion, neu pobl sydd yn ymddangos fel Cristnogion, yn gallu syrthio. Syrthio i bechod difrifol ac weithiau cefnu'n llwyr ar y ffydd. Pam? Wel, mae'r pethau maen nhw wedi bod yn ei gwneud, maen nhw wedi bod yn gwneud nhw heb gariad. Mae Iesu ei hun yn rybuddio am bobl fel hyn yn Mathew pennod 7. Iesu'n dweud, nid pawb sy'n dweud wrthyf arglwydd, arglwydd fydd yn mynd i mewn i deyrnas nefoedd, ond y sawl sy'n gwneud y wyllus fy nhad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Bydd llawer yn dweud wrthyf yn y dydd hwnnw, dydd y farn, arglwydd, arglwydd, ond i fi om yn proffwydo yn dy enw di, ac yn dy enw di'n bwrw allan gythreiliaid, ac yn dy enw di'n cyflawni gwirthiau lawer, ac yn adwedaf wrthynt yn ei hwynebau, nid adnab i merioed mohonoch. Ewch ymaith, oddi wrthyf, chwi ddrwg weithredwyr. Mae cariad yn hanfodol, mae'n essential. A mi eisiau ni chwilio'n calonau ni fan hyn, am foment yn does. Ydy cariad yn sylfaen i'n bywyd ni? Ydy cariad yn sylfaen i'n gweithgarwch ni fel Cristnogion? Ydy'r pethau ni'n gwneud yn cael ei gwneud mewn ysbryd o gariad? Mae hwnna'n codi cwestiwn mor bell fi wedi bod yn cymryd yn ganiataol bod ni gyd yn deall beth yw cariad. A fan hyn ni'n dod i'r ail bwyntau, cariad ryfeddol. Cariad ryfeddol, yn edrych yn arbennig ar adnodau 4 i 7. Beth yw cariad? Mae'n gallu bod yn anodd disgrifio'r peth, yn dydi? Mae fel ceisio disgrifio i rywun dall beth yw glas. Os yw'n erioed i gweld y lliw glas o'r blaen, sy'n ydych chi'n disgrifio rhywbeth ond, mae rhywbeth braidd yn anelwig yn gallu bod. A ni'n gweld hyn yn dyn o'n i'n mynd i greu rhyw medley, wel, o'n i'n annog Catrin yn y stori plant. Pam nag ys i jyst yn canu medley o'r holl ganeuon pop gwahanol yma, am gariad, love lifts us up where we belong, all you need is love, ac yn y blaen. Mae cariad yn rhywbeth ni'n sort of yn gwybod beth yw ond mae'n gallu bod yn anodd i ddisgrifio. Dyna mae Paul yn ei wneud fan hyn, yn dyfe? Mae'n disgrifio'r peth. Mewn rai ffyrdd cadarnhaol, positif, a rai ffyrdd negyddol, mae'n dweud beth yw cariad a beth dyw e ddim. Mae cariad yn amyneddgar. Mae cariad yn gymwynasgar. Nid yw cariad yn cenfigeni. Nid yw'n ymffrostio. Nid yw yn ymchwyddo. Nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus. Nid yw'n ceisio ei ddibenion ei hun. Nid yw'n gwylltio. Nid yw'n cadw cyfrif o gam. Nid yw'n cael llawenydd mewn anghyfiawnder, ond mae'n cyd-lawenhau ar gwirionedd. Mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Dyma sut mae cariad yn dangos ei hun mewn bywyd person. Dyma sydd fod i reoli ein geiriau ni a'n gweithredoedd ni i gyd. Mae'r Cristion yn berson addfwyn. Maen nhw'n berson caredig. Maen nhw'n berson gostyngedig. Maen nhw'n hael. Maen nhw'n dda. Maen nhw'n bir. Maen nhw'n dyner. Maen nhw'n llawen. Maen nhw'n obeithiol.
Dyn nhw ddim yn pwyntio'r bys o hyd. Dyn nhw ddim yn feirniadol o bobl. Dyn nhw ddim yn gas. Dyn nhw ddim yn rhoi hunan gyntaf. Mae'n gariad eithafol fi wrth y modd adnod 7, y syniad yna, i'r eithaf. Hynny yw, nid bod ni'n bobl naif, ond mae'r cariad yma'n rhywbeth sydd ddim yn rhoi lan. Mae'n mynd i gael ei siomi ar y degau achos ni'n byw mewn byd pechadurus, byd syrthiedig, ond mae'r cariad yma yn mynd i ddyfal barhau. Beth yw cariad? Wel, yn ei hanfod, cariad yw ymddwyn at eraill, fel mae Duw wedi ymddwyn tuag ato ni, yng Nghrist. Dyna'r disgrifiad gorau, dyma. Ymddwyn at eraill, fel mae Duw wedi ymddwyn tuag ato ni, yng Nghrist. Lle ni'n gweld cariad? Wel, yng Nghrist. Os chi eisiau gweld yr esiampl perffaith o'r cariad yma mae Paul yn ei ddisgrifio, dim ond un lle gallwch chi droi mewn gwirionedd, sef at yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r cariad mae wedi dangos ato ni. Dyma'r cariad nath arwain ato fe yn gadael ei ogoniant yn y nefoedd. Gadael mewn ffordd y cariad perffaith rhwng tad, mab ac ysbryd glân ac y mab yn dod, yn cymryd cnawd, yn dod i'r byd yma, yn dod i ddiodde, yn dod i farw, yn dod i roi ei hun drosto ni. Dyma'r cariad mae nawr eisiau ni ddangos at ein gilydd, fel pobl Dduw. Cariad mae hyd yn oed eisiau ni ddangos at ein gelynion. Mae sawl un di wneud y pwynt. Gallwn ni, yn adnodau 4 i 7, newid y gair cariad am enw Iesu. Beth addas iawn i wneud, mae Iesu yn amyneddgar, mae Iesu yn gymwynasgar, nid yw Iesu yn cenfigeni ac yn y blaen. Mae'n un beth hyfryd i wneud ac i fyfyrio arno fe. Ond o'n i'n darllen un esboniwr. A wedodd bydde fe'n yn well, falle, i ni roi'n enw ni yna. Chdi trio hwnna? Yn arbrawf peryglus. Mae Emyr yn amyneddgar. Mae Steve yn gymwynasgar. Nid yw Ceri yn cenbigeni. Nid yw Rodri yn ymffrostio. Sori, embaras o rai fi di enw, just pigo rai on. Ond yr esboniwr mae'n dweud, dylswn ni'n neud hynny, roi'n enw ni mewn ac erbyn diwedd y restr, cyrraedd pwynt lle ni yn neud i farhau. Ac os ni ddim, falle bod ni'n darllen o'r reswm yma, fi'n berson reit cariadus. Ni ddim. Ni ddim, ydyn ni. Yn unerth yn hun, yn naturiol, dydyn ni ddim fel hyn. Ni mor gyflym i golli'n tymer. Ni mor gyflym i weld bai mewn eraill. Ni mor gyflym i roi'n hunan gyntaf. Ni mor gyflym i gymryd y sylw i ni ein hun. Na, nid cariad ydyn ni, dim ond Crist sydd wedi cyflawni'r pethau hyn, ond peidiwch di galoni. Achos trwy ffydd, yng nghariad ac aberth Crist, mae yna faddeuant i'w gael. Os y'n ni'n gweld, na, dwi ddim wedi caru fel y dylswn ni, fi ddim wedi caru fel mae Duw yn heiddi, mae yna faddeuant i'w gael, ac mae'r cariad yma ar gael nawr i ni. Yng Nghrist, eto fel glywon ni yn y stori plant, mae'r Duw yma sydd yn gariad, Duw, cariad yw. Na chi tair air rhyfeddol, Duw, cariad yw. Mae'r Duw yna nawr trwy ei ysbryd ynom ni. Ni nawr yn cael ein rhyddhau i garu fel hyn.
a mae'r cariad yna sydd wedi cartrefi yno ni, a sydd gobeithio yn cynyddu yno ni o ddydd i ddydd, mae'n mynd i gael ei berffeithio am dragwyddoldeb. Fan hyn, ni'n dod at ein pwynt ola. O'n i'n gweud ar y dechrau, cariad yw dechrau canol a diwedd y bywyd Cristnogol. Wel, y pwynt ola bore yma yw hyn, cariad tragwyddol. Cariad tragwyddol, a ni'n edrych yn arbennig ar adnodau 8 ymlaen i'r diwedd. Un o broblemau'r Corinthiaid, oedden nhw'n meddwl mewn ffordd, achos bod nhw'n credu yn Iesu, bod nhw wedi cyrraedd y nefoedd yn barod. A mae'n elfen o wirionedd i hynny. Mae'n bywyd ni yn saff yn y nefoedd gyda Christ. Ni wedi dechrau ar y bywyd tragwyddol yn barod heddiw. Ond y ffordd byddwn ni'n rhoi yw already not yet. Hynny yw, ydyn, ni wedi dechrau ar y bywyd yna'n barod, ond ddim yn llwyr, ddim eto. Oedd y Corinthiaid wedi mynd yn rhy bell, chi'n gweld, a ni wedi gweld hynny yn y ffordd o'n nhw'n nawr yn trin priodas, a'r ffordd o'n nhw'n trin rhyw, a'r ffordd o'n nhw'n trin gwisgoedd a bwydydd. O'n nhw'n meddwl, wel na, ni wedi cyrraedd y nefoedd yn barod, a felly sdim ot am y pethau yna mwyach. A yr un peth yn wir fan hyn, o'n nhw'n meddwl, y prawf bod ni'n bobl ysbrydol, yn bobl nefol, yw bod ni'n siarad mewn tyfodau. Mae Paul yn dweud, na chi wedi colli golwg ar y peth sydd yn mynd i barhau. Y peth sydd yn mynd i nodweddu y nefoedd. Y peth sydd yn mynd i fod, sydd yn dragwyddol, sef cariad. Drychwch ar adnod yna. Nid yw cariad yn darfod byth. Yn proffwydoliaethau, fe dydymir hwy, a thafodau bydd taw arnynt hwy, a gwybodaeth fe dydymir hithau. Oherwydd anghyflawn yw ein gwybod ni, ac anghyflawn ein proffwydo ni, ond pan ddaw'r hyn sy'n gyflawn, fe ddiddymir yr hyn sy'n anghyflawn. Just stop o fyna, mae rai pobl wedi dadlau, mae cyfeirio at y Beibl cyflawn yw hwnnw, ond mae'n amlwg wrth allan mlaen, mae be mae Paul yn sôn am yw y dydd ola pan mae Crist yn dychwelyd. Gwrandewch, pan oedden yn blentyn, fel plentyn roedden yn llefaru, fel plentyn roedden yn meddwl, fel plentyn roedden yn resymu. Ond wedi dod yn ddyn, roedd wedi rhoi heibio bethau'r plentyn. Yn awr, gweld mewn drych yr ydym, a hynny'n aneglur. Ond yna, cawn weld, wyneb yn wyneb. Yn awr, anghyflawn yw fy ngwybod, ond yna, caf adnabod fel y cefais unau fy adnabod. Mewn gair, mae ffydd, gobaith, cariad y tri hyn yn aros. A'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Ond dyma ran arall o pan mae Paul yn dweud fod cariad yn rhagori. Achos mae cariad yn dragwyddol. Mae'n well na pethau'r byd yma, pethau sy'n perthyn i'r byd yma, pethau sydd yn pasio. Mae'n merched ni yn aml iawn eisiau prynu rhyw magazines, rhyw cylchgronau yn y siop. Maen nhw'n boen. Mae'r cylchgronau yma, maen nhw'n ddrud a maen nhw'n rog. Dyna ma'n gwrando. Ac a reswm pan maen nhw eisiau prynu nhw o hyd yw ar y ffrant, maen nhw rhyw deganau bach plastig. A'n dweud wrthyn nhw, wel, mae da chi bach o arian poced, gewch chi wario fe siwr i chi moyn, ond wyt ti wir eisiau prynu hwn, achos ti'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, yr un peth sy'n mynd i ddigwydd dro ar ôl blaen. Ti'n cael y tegad yma, ti'n chwarae dy fe am 5 munud, a ti'n cael lot o hwyl, ond yna mae'r peth yn torri. Achos mae'n rwtch. Na fydda yn well cymryd arian di a pryna rhywbeth sydd yn para. Na, maen nhw'n sicr o be maen nhw'n moyn. Mae Paul fan hyn yn dweud rhywbeth tebyg yn dydy. Mae'n dweud,
pan ni'n blant, mae'n y ffordd sydd yn iawn ar gyfer plant, ond pan chi'n dod yn ddyn, chi'n rhoi'r pethau yna heibio. Dyna sy'n wir am y doniau. Ni'n mynd i dyfu mas fel petai o lot o bethau'r byd yma, ond ddim cariad. Nid bod rhywbeth o'i le ar y doniau, nid dyna'r pwynt, mae yna le iddyn nhw, mae Paul yn dweud. Os yw'r pethau mae'n cael ei arfer yn gywir, maen nhw'n gallu bod yn wych ac yn fendith. Mae'r doniau'n anghyflawn. Beth bynnag oedd yn digwydd yng Nghorydd, oedd e'n anghyflawn. Mae'r pethau yma yn rhannol, ond mae Paul yn dweud un peth sydd yn gyflawn. Cariad. Ac un dydd, byddwn ni'n profi y llawnder yna. A felly, taflwch eich hunan nawr mewn i fywyd o gariad. Gnewch gariad yn flaenoriaeth, achos cariad yw'r peth sydd ddim yn darfod byth. Ni'n mynd i fod yn canu Emyn mewn moment. Ac yn yr Emyn, mae'n dweud, ni gawsom rai defnynnau lawr, bod ni wedi profi drops mewn ffordd o gariad Duw a gogoniant Duw, ac yna mae'n dweud, o am yr awr gawn fynd i'r môr. Mewn ffordd eto, dyna mae Paul yn dweud fan hyn wrth y Corinthiaid, chi'n joio ac yn gwneud yn fawr o'r defnynnau, o'r glaw yma o fendith yn yr doniau. Iawn. Mae yna môr fan hyn. Mae yna fôr i chi nofio ynddi. Byddwn ni yn cael caru yr arglwydd am dragwyddoldeb, a byddwn ni'n caru yn fwy achos bod ni yn ei adnabod yn well, ac yn adnabod ein gilydd yn well. Mae'r cariad yma ar gael i chi. Mae'n gweddïo'n gynt. Be sydd ar goll yn y byd? Be sydd ei angen ar y byd yma? Wel, cariad yn dyfa. Ni gyd yn chwilio am gariad. Ni'n chwilio am gariad mewn gwahanol fannau. Ni'n chwilio amdano fe mewn perthynas efallai, neu mewn rhyw ddiddordebau sydd gyda ni, rhyw glybiau, cymdeithasau. Dyma'r cariad ni'n chwilio amdano fe. Cariad Duw wedi dywallt allan arno ni. Y cariad yna'n llifo allan ohono ni at eraill. Yr eglwys, cymdeithas o gariad corff, o gariad teulu, o gariad... Mae ar gael, mae cariad ar gael i chi, a mae'n gwahodd chi i ddod ato fe yn awr. Gogoniant yw enw e. Amen. Amen. Ganwn ni Emyn i orffen, rwyf 331. Braint. Braint yw cael cymdeithas gyda'r saint. Na welodd neb erioed ei maint. Ni ddaw un haint byth iddynt hwy. Mae'r cymdeithas yn gref, ond yn y nef hi fydd yn fwy. Daeth trwy ein Iesu glân a'i farwol glwy, fendithion fyrdd, daw eto fwy. Mae ynddo faith, fi derfyn stor, ni gawsom rai defnynnau lawr. Beth am yr awr cawn fynd i'r môr. Gledd, gledd o fywyd a thragwyddol hedd sydd yn y byd tu draw i'r bydd. Mor hardd, bydd gwedd y dyrfa i gyd sy'n byw ar heiddiant gwaed yr oen. O sŵn y boen sy'n y byd. Yn ni sefyll i ganu. Oh
arglwydd ni. Diolch dy fod ti wedi ein adnabod ni ac y math o bobl ydyn ni, dy fod ti wedi'n caru ni. A ni'n gweddio nawr y bydd y cariad yna rydyn ni wedi ei brofi yn ein trawsnewid ni ac arglwydd yn llifo allan ohono ni. Arglwydd ni'n deheu am y dydd y cawn ni weld yr arglwydd Iesu wyneb yn wyneb a bod yn debyg iddo yn berffaith ac yn llawn cariad. O Dad, wneud i nawr weithio yn ein calonau ni. Byddai ni ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda phob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.